Мӗн пуласси пулӗ, мӗн килесси килӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пирӗн кӑларӑм. Шупашкарта ирттернӗ сахал йышлӑ халӑхсен хушшинчи ҫиччӗмӗш кинофестиваль тин ҫеҫ хупӑнчӗ пек. Анчах ҫулталӑк иртсе кайрӗ. Халӗ эпир Шупашкарта саккӑмӗш кинофестивале йышӑнатпӑр. Ҫав тӗллевпе эпир паян ҫавра сӗтел ирттеретпӗр. Пирӗн паянхи хӑнасем. Елена Николаева, Ҫамрӑксен театрӗн директорӗ, фестивалӗн йӗркелӳ комитечӗн пайташӗ. Владимир Корсаков, Салам видеостуди ертӳҫи. Олег Цыпленков, Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Ильдимир Ефремов, Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫин ҫумӗ. Юрий Сергеев, Пӗтӗм Раҫҫейри патшалӑх кинематографийӗн университетӗнчи вӗренсе тухнӑ режиссер, композитор. Юрий Михеев, Чӑваш Республикин Алексей Талвир ячӗллӗ преми лауреачӗ, наци культурин тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Тӗрӗссипе, фестивалӗн малашлӑхӗ иккӗленӳллӗччӗ, мӗншӗн тесен кӑҫал чӑнах та экономика кризисне пула нумайӑшӗ хӑрарӗҫ ӗнтӗ ҫак фестиваль иртет-и, ҫук-и тесе, мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен те укҫа пӗрре те уйӑрман. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Ен ҫак проекта малалла аталантарас тесе ҫак тӑкаксене хӑйӗн ҫине илчӗ. Елена Васильевна, каласа парӑр-ха, мӗнлерех кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем перекетеҫҫӗ? Ҫӗнӗлӗхсем питех нумай пулмасан та, тав сӑмахӗ калас килет пирӗн правительствӑна, мӗншӗн тесен чӑнах та ку саккӑрмӗш кинофестиваль пуласси питӗ иккӗленӳллӗччӗ. Пулать, мӗншӗн тесессӗн хӑнасем чӗннӗ, хӑнасем килеҫҫӗ, 18-мӗшӗнче пирӗн кинофестиваль пуҫланать. 40 ытла халӑх килет, тӗнчерен пур ҫӗртен те тенӗ пекех ӗнтӗ нумай килеҫҫӗ. Фестиваль 23-мӗшӗнче хупӑнать. Пурӗ 100 ытла мероприяти иртет республикӑпа. Республикӑра вӑл Шупашкарта кӑна мар, вӑл кӑҫалхи паянхи кинофестиваль хуларан тухнӑ тесе каламалла. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫул пирӗн кинофестиваль Етӗрне районне ҫитсе курать тата Пӑрачкав районне ҫитсе курать. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫак культура учрежденийӗсенче ӑҫта экрансем пур, пур ҫӗрте те кино кино кӑтартма пултараҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ кино, кино студисенче, кинотеатрсенче, ДКсенче пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнетпӗр. Питӗ интереслӗ пулмалла. Ман та ҫак киноӳнерте ӗҫлекен шурсухалсенчен ыйтас килет. Ун витӗмӗ пур-и ҫак кинофестивале ирттернинче, Олег Михайлович? Витӗмӗ пур ӗнтӗ паллах. Вӑл кашни ҫынна кама кирлӗ тен, тен кама кирлӗ те мар. Ҫавӑнпа та калӑпӑр ӗнтӗ, Раҫҫей та тӗнче шайӗнче ирттерекен фестиваль пирӗн республикӑра пулни вӑл, паллах, пире те калӑпӑр, республикӑра пурӑнакан ҫынсене те калӑпӑр е кино ӗҫӗпе тӑрмашакан ҫынсене те витӗм парать паллах. Енчен те калӑпӑр эпир куратпӑр, ытти Раҫҫейри калӑпӑр республикӑсенче пушкӑртсем, якутсем, Ҫӗпӗр халӑхӗсем, ытти калӑпӑр маҫтӑрсем мӗнле ӗҫленине курса эпир Якутине кайса кураймӑпӑр вӑл калӑпӑр ӗҫсене. Пушкӑрта та каймӑпӑр. А кунта вӗсем пирӗн пата илсе килеҫҫӗ тата калӑпӑр хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсене. Паллах, эпир вӗсене курса вӗсенчен вӗренмелле пирӗн. Вӗсем пирӗншӗн тӗслӗх пулса тӑмалла. Паллах, витӗмӗ ҫак фестивалӗн питӗ пысӑк. Владимир Федорович, эсир вара камсен ӗҫӗсене курса савӑнатӑр-ха? Ну, эп якутсене кӗтепӗн те, тутар, пушкӑрт. Вӗсем маншӑн кӑсӑклӑ. Но ытти фильмсене вӗсене нумайӑшне халӗ интернетра та курма пулать тейӗпӗр, экран ҫине. Ну, пурне те кайса пӑхаймастӑн. Ҫак наци кинематографне интернетра вӗсене пӑхма йывӑр, ҫӑмӑлах мар пурне те. Ҫавӑнпа вӗсене кайса курас килет ман питӗ. Елена Витальевна, нумаях пулмасть ҫак ҫав разделенте хатӗрленнӗ май эпӗ жюри йышне пӑхса илтӗм те, шел пулин те эпӗ, тен, тимсӗртерех пӑхрӑм ӗнтӗ, унта чӑваш кинорежиссерсене курсах каймарӑм. Ну, кӑҫал, чӑнах та, кинорежиссерсене кӗртмен ку таранччен. Кӑҫал пуҫласа пирӗн жюринче Маргарита Владимировна Гартфельдер. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ питӗ паха тесе шутлатӑп. Ытти ҫулсенче ӗнтӗ ытларах жюрисенче ларнӑ паллӑ артистсем, паллӑ кинорежиссерсем кӑҫал укҫа-тенкӗ сахалрах пулнипе Мускавран та килеҫҫӗ. Кӑҫал Наталья Сергеевна Егорова, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки, Георгий Параджанов. Георгий Параджанов, Сергей Юсупов, ҫав Георгий Параджановпа Сергей Юсупов вӗсем те пӗрре кӑна килмен те вӗсем пирӗн пата юратса та пӑрахрӗҫ пулин те Чӑваш Ене. Вӗсем пӗр виҫӗ-тӑватӑ хутчен килсе карӗҫ, вӗсем лауреатсем ҫак кинофестивалӗн лауреачӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсем илемлӗ фильмсен жюринче. А ҫак Раҫҫейӗн вак халӑх. Жюринче пирӗн ентеш вӑл Маргарита Владимировна Гартфельдер тата Мария Борисовна Семенцова тата тепри вӑл Евгений Васильевич Цымбал. Вӗсем те Раҫҫейре Мускавран. Пирӗн те кӑларӑмӑрӑн та кӑҫал та кинофестивале икӗ енлӗ хаклаҫҫӗ ӗнтӗ, пӗр ӗнтӗ икӗ программӑпа иртет ӗнтӗ вӑл. Илтимир, эс каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ питӗ ҫавӑн пек хамӑр енчи кинорежиссерсене те унта кӗртесшӗн тесе каланӑччӗ. Ну, эпир кинематографи пӗрлӗхӗнчен ҫыру ҫырса аннӑччӗ ӗнтӗ. Пирӗн пӗрлӗхрен кама та пулсан оргкомитета кӗртӗр тесе, мӗншӗн тесен пирӗншӗн вӑл пӗлтерӗшлӗ пулнӑ пулӗччӗ. Кӗркунне эпир хамӑр та пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивальне ирттересшӗн. Ҫавӑнпа та ҫак тӗнче шайӗнче иртекен хулари саккӑрмӗш кинофестиваль опычӗ пирӗншӗн кирлӗччӗ вӑл. Анчах та шел, пӗлместӗп, мӗне пула пире унта кӗртмерӗҫ. Елена Васильевна, унсӑр пуҫне Хорватирен, Казахстанран, Финляндирен илсе килнӗ фильмсем те пулаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫапла, вӗсем килсе ҫитнӗ хулара тӗрӗслеҫҫӗ халь кинотеатрсенче программӑра вӗсем пур. Килмелле. Тематика тӗлӗшӗнчен илес пулсан, кӑҫал ӗнтӗ пирӗн юбилейлӑ ҫул, Аслӑ Ҫӗнтерӗве 70 ҫул, Константин Ивановӑн ҫулталӑкӗ, Раҫҫейри литература ҫулталӑкӗ ҫак темӑсене упраса хӑварнӑ ҫак ӗҫсенче? Пур кӑҫал ӗнтӗ вӑл витӗмлӗ шайра иртет. Мӗншӗн тесессӗн 70 ҫул Ҫӗнтерӳ ҫул 70 ҫул ҫитнӗ ҫӗре вӑл отдельная программа. Тата пур ачасем валли программа пур. Илемлӗ фильмсен программи ӗнтӗ пӗр ултӑ-сакӑр пайран тӑрать ҫак программа. Пурне те тивӗҫтерме тӑрӑшрӗҫ ку фестивальте. Мӗншӗн тесен пирӗн кинона ачасем юратаҫҫӗ, ватӑсем юратаҫҫӗ, ҫамрӑксем юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та калас килет, пурне те килсе курччӑр. Чӑнах та кинофестиваль аван та илемлӗ иртессе шансах тӑратпӑр. Билетсем тӳлевсӗр тесе те каламалла. Билетсем тӳлевсӗр. Вӗсем ӗнтӗ кино ӑҫта пулать ҫав кино фестивалӗн кӑтартӑвӗсем ҫавӑнта илме пулать вӗсене. Темӑсен аталанӑвне тишкерес пулсан мӗн калама пултаратӑр-ха? Сакӑр ҫул каялла мӗнле темӑсем хускатнӑ тата халь хӑшӗсене ытларах кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ? Сакӑр ҫул каялла илсессӗн пӗлетӗр унта икӗ тема кӑна пулнӑ. Вӑл пӗр ӗнтӗ илемлӗх, илемлӗ фильмсене кӑтартнӑ, тепри ӗнтӗ ҫак вӑл пӗчӗк халӑхсен теми пулнӑ. Халь вӑл ҫак ҫулсем иртнӗҫемӗн вӗсене аталантарса анлатса пыраҫҫӗ. Паянхи куна илсен ӗнтӗ вӑл ӗнтӗ пӑхаҫҫӗ ҫав ҫулталӑкра мӗнле паллӑ пулӑмсем пулса иртессине пӑхаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула илсессӗн вӑл паллах ӗнтӗ ҫак Ҫӗнтерӳ ҫулне илчӗҫ ӗнтӗ. Иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш фестивальтен пуҫласа ачасем валли фильмсем кӑтартма пуҫларӗҫ. Тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш ҫулсенче ӗнтӗ аслисем валли унта ытларах вӑрҫӑ темисене илме пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та ман шутпала паянхи куна илсессӗн кинофестиваль вӑл анлӑланса пырать. Кирлӗ япала шутлатӑп. Мӗншӗн тесен паянхи куна пирӗн питӗ нумай чӑваш кинорежиссерӗсем те пур. Вӗсем те ӳкереҫҫӗ, вӗсем те пӑхса, курса вӗренеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вӑл питӗ паха та кирлӗ япала. Кӑҫалхи кинофестиваль программине конкурса виҫӗ ӗҫ тӑратнӑ Чӑваш Енрен. Вӗсем пирки пире каласа хӑварӑр-ха эппин. Эпир тӗрӗссипе каласан тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ унта. Тӑваттӑмӗшне Константин Ефремовӑнне ӗнтӗ вӑл хатӗрлесе пӗтерейменнипе унта сасӑ енчен якатмалли пурччӗ. Ҫавӑнпа та ӑна конкурс шайӗнче мар ӗнтӗ. Капла пӑхма пулать унта, премьери пулма кирлӗ ӗнтӗ. Анчах та эп ӗнер пӑхрӑм та программӑра унӑн фильмне курмарӑм. Пӗлместӗп, мӗншӗн кӗртмен ӑна. Тен, халь пур пуль. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ виҫӗ фильм пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗлтӗр пирӗн фильмсем конкурс шайӗнче иртмен вӗсем капла кӑна курма пулнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ виҫӗ фильм унта Александр Пӑрттан фильмӗ «Салтака качча каятӑп» конкурсра хутшӑнать. Кайран «Куратор» фильм Владимир Синяевӑн фильмӗ конкурса хутшӑнать. Тепри Марат Никитинӑн «Хорло» текен ятлӑ илемлӗ фильмӗ конкурсра пулать. Вӗсене тӗрлӗ площадкӑсенче курма пулать. Кунта та иртетчӗ пулмалла. Чӑваш кинора ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче. Эпӗ тӑрӑх унта кӑтартма палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсен шайне кам-тӑр курнӑ-и, вӗсем мӗнлерех пирӗн, мӗнлерех сюжетлӑ? Ку фильмӗсене эпир пӑхса тухнӑ. Владимир Синяевӑн пирӗн пӗрлешӗвре пур ятарлӑ проект ӗнтӗ. Ун пирки кайран, тен, уйрӑм та калаҫӑпӑр-ха. Киноклуб Владимир Корсаков ертсе пырать ӑна. Вӑл киноклубра эпир вӑл фильмсене пӑхса тухнӑ. Синяевӑнне те пӑхса тухрӑмӑр, Александр Портанне фильмне те пӑхса тухнӑ. Ман шутпа ӗнтӗ пирӗн республика танлаштарсан паллах, ҫитменлӗхӗсем те пур, анчах та куракан ҫын пулатех пуль тетӗп, мӗншӗн тесен пирӗн аудиторине валли фильмсем. Эпир Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери фестивальте чӑваш сасси пур, чӑваш ӗҫӗсем пур ӗнтӗ. Пур, пур, пур. Унсӑр пуҫне Владимир Федорович сиртен ыйтас килет-ха ӗнтӗ. Уйрӑмах сиртен. Кашнинче пирӗн кинофестиваль вӗҫленмессерен пирӗн чӑваш кинорежиссерӗсене калаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑҫта пирӗн чӑваш кинофильмӗсем, мӗн туса пурӑнаҫҫӗ пирӗн пултарулӑх ӗҫченӗсем, мӗншӗн ҫавӑн пек пысӑк экран ҫине кӑларма юрӑхлӑ фильмсем ҫук теҫҫӗ? Ну вот пирӗн 15 ҫул хушши пулчӗ ҫавӑн пек кинорынок. Чӑваш кино ҫавӑн пек пӗр тапхӑр ӗнтӗ аталанса илчӗ вӑл. Пӗр икӗ-виҫӗ ҫул каялла вӑл ӗнтӗ ҫав рынок вӗҫлене пуҫларӗ. Вӑл чи малтанах ҫыхӑннӑ ҫак дисксене кӑларма пӑрахнӑ пирки. Вӗсем пирӗн DVD-дисксемпе илнӗ вӗт, малтан кассетӑсемпе илетчӗҫ астӑватӑр. Кайран DVD-дисксемпе. Ҫак япаласем кайнӑ пирки халӑх илме пӑрахса пырать. Вара вӑл пирӗн халь чӑваш кино текен япала вӑл хупӑнать ӗнтӗ. Вӑл тепӗр икӗ-виҫӗ ҫултан пачах вӗҫленет вӑл ҫак тапхӑр. Вот ҫав мӗнре унта аванах чӑваш фильмӗсем пулчӗҫ. Паллах, вунӑ киноран пӗри аван пулсассӑн та вӑл лайӑх. Вӑл тӗнчере те ҫавӑн пекех. Вот Голливудра, сӑмахран, ҫичӗ киноран пӗри тӗнчене тухма юрӑхлӑ пулать. Раҫҫей кинематографӗнче вунӑ киноран пӗри проката юрӑхлӑ пулать. Ыттисем вӗсем полка ҫинче лайӑх пӗлетӗр ҫапла, ҫавӑн пек статистика пур. Пирӗн чӑваш фильмӗсенчен, ну, ҫирӗмӗшӗнчен пӗри лайӑх пулсассӑн та ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпӗ профессиллӗ шайра студисенче ӳкерменсене, вӑл лайӑх темелле, питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа ун хӑйӗн кураканӗ пулчӗ, рынокӗ пулчӗ, ҫынсем укҫа парса илнӗ, ҫав кинематограф тытӑнса тӑнӑ. Но шел пулин те ӗнтӗ вӑл кино вӑл хаклӑ япала, кинотехнологисем питӗ вӑйлӑ аталанса пыраҫ. Пирӗн чӑваш кино ҫавӑн пек хӑй тӗллӗн кӑна аталанса пыраканскер, вӑл тӗнчепе тупӑшаймасть. Унӑн хевти ҫук ӗнтӗ. Е шел те, сӑмахран, мана, мана сӑмахран халь, халь эп малтан ҫамрӑк чухне шеллеместӗм, хӑраса тӑмастӑмччӗ. Ну, пӗр 100 000, 200 000 тӑккалама мана халь шел. Ну, май та ҫук темелле ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн унсӑр пуҫне урӑх ӗҫсем те пур. Вот, кашнинче мӗнле каламалла, паттӑр пулса ҫын пек ӗҫлесе мӗн тӑван, хуран тенӗ пек. Эп шутлап, пирӗн чӑваш кино малалла аталанма пуҫлать вӑл пӗчӗк кӗске метражлӑ фильмсемпе. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вот пӑхӑр-ха. Паян туй ӳкерен операторсем официаллӑ объявление ҫав пӗлтерӳ параканнисем кӑна 150 ҫын, пӗр 200 ҫын. Хаҫатсенче параканнисем. Ниҫта та пӗлтерменнисем тепӗр 200-300 ҫын. Куратӑр-и, мӗн чухлӗ пысӑк мӗн вӑй ҫакӑнта. Калама ҫук нумай ӳкерекен. Вӗсем пиҫсе ҫитеҫ, вӗсене туй шайӗ тивӗҫтерме пӑрахать. Вӗсем куҫма пуҫлаҫ кинона. Ӳнер енне туртӑнаҫҫӗ илемлӗх патне. Ҫапла вӗсем кино ӳкерме шухӑшлаҫ. Вот малтанласа вот Нарспи пек ӗнтӗ трансляци пек, ну, мӗнле калама, репортаж пек ӳкерсе ӑна та пӑсан кӑлараҫ. Вӑл пӗрре утӑм. Унтан ҫак туй ӳкернӗ ачасенчен те питӗ нумай тухать кайран, мӗнле калас пулать, кино, кино ӳкерекенсем. Ну, паллах, вӗсем вӑрӑм ҫав илемлӗ фильмсем кӑлараймаҫҫӗ, тата кирлӗ те мар халь халӑха. Халь кирлӗ мар пулса пырать ӗнтӗ куратпӑр. Халь илекен ҫук. Вот Алексей Васильевич та Аксар пӗрмай калать. Эпир хамӑр та куратпӑр хамӑр студийӗнчен. Вӗсем кайма пӑрахрӗҫ. Калӑпӑр, пӗр 3000 экземпляр кайнӑ пулсан малтанхи фильмсем, халӗ вӗсем пӗр пин экземпляр кайсан лайӑх. Ну, халь ытларах интернетра пӑхаҫ ҫынсем. Вӗсене тӳрех. Ну, вӑл пире вӗт-ха май памасть кино кӑларма, кино ӳкерекенсене. Пирӗн укҫа ҫук пулсан эпир ӳкерейместпӗр. Патшалӑх пире, калӑпӑр, хальччен чӑваш киноне аталантарма пӗр пус укҫа та паман-ха. Унсӑр пуҫне грантсем тӑвас енӗпе те калаҫу пулнӑччӗ. Хальлӗхе ку ӗҫ мӗнлерех пырать-ха пирӗн? Никам та ҫавнашкал проектсем хатӗрлемен-и? Кунта ҫакна каламалла ӗнтӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче 1926 ҫулта хӑрушӑ выҫлӑх хыҫҫӑн ҫалахӗ пирӗн чӑваш патшалӑх ертӳҫисем укҫа-тенкӗ тупнӑ калӑпӑр чӑваш киностуди тума. Йывӑр пулнӑ, хӑруш йывӑр пулнӑ. Пӗлет, ваттисем каласа параҫҫӗ, мӗнле выҫлӑх пулнине. Ҫынсем хӑйсен ачисене черетпе ҫинӗ. Ӑна калама, ӑнланма йывӑр япала. Пурпӗрех кино валли укҫа тупнӑ. Паянхи кун, паллах, пирӗн, калӑпӑр, халиччен ак Владимир тӗрӗс каларӗ, мӗн чухлӗ кино ӳкернӗ ҫынсем пурте хӑйӗн укҫипе, хӑйсен ирӗкӗпе, хӑйсем чӗре ыйтнипе ӳкернӗ пӗтӗмпех. Паллах ӗнтӗ, малалла тепӗр ҫӗнӗ калӑпӑр ӗнтӗ, малалла утӑм тӑвас тесен, пахалӑхӗпе ҫӗнӗ шая хӑпарас тесен, паллах, ҫак ӗҫре патшалӑх пулӑшӑвӗ пире кирлӗ. Унсӑрӑн эпир пӗр вырӑнта кӑна ҫакӑн патне тӑратпӑр. Кӑна тӳрех каламалла. Ҫавӑнпа та калӑпӑр, пирӗн культура министерствин те пире, пирӗн калӑпӑр пӗрлешӗве халиччен пулӑшса пынӑ, малашне те пулӑшса пырать пуль тетпӗр ӗнтӗ. Анчах та ҫак вӑл ӗнтӗ обществӑлла организаци эпир. Анчах та патшалӑх структуринче калӑпӑр, культура министерствинче ҫавӑн пек ӗнтӗ уйрӑм тӳре-шара те эпир ӗнтӗ калӑпӑр, уйрӑм калӑпӑр киностуди пулмаллах. Сӑмахран, пирӗн халиччен вӑл чӑваш кино пулнӑ. Чӑваш тӗнчипе кӗрлесе тӑнӑ вӑл Чӑваш кино ҫапла вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ. Халь те ҫак чӑваш кино вӗсен ҫурчӗ пур, аппаратурисем та пур. Ҫавна ман шутпа ҫак кино ҫинех ярса ҫак тӗллевпе усӑ курмалла пирӗн малашне. Ну, кунта эп пӳлсех калама пултарап тата мӗн, Олег Михайлович, мӗншӗн чӑваш кино пӗтнӗ? Шухӑшлани вӑл пирки. Ну, унта ӗнтӗ карӑн политика меслечӗсем, национализм. Ҫук, тата... чи тӗп сӑлтавӗ чӑваш кино мӗншӗн вӗҫленни, мӗншӗн тесен сасӑ тухнӑ. Сасӑллӑ кино пуҫлансассӑн чӑваш кураканӗ вӑл питӗ сахал, кино тытса тӑма ҫитмест. Малтанхи киносем сассӑр вӑхӑтра, вӗсем тӗнчипех кайнӑ, вӗсем Европӑра та, вӗсем таврӑннӑ кӑна мар, тупӑш панӑ тепӗр хут. Вот эпир калатпӑр, укҫа тупнӑ тепӗр. 25 пин укҫа тупнӑ пирӗн правительство, патшалӑх. Кино, пӗрремӗш кино, тӳрех вӑл укҫана кала тавӑрса панӑ. Унтан тата тепӗр кино ӳкермелӗх унтан тупӑш илнӗ. Ҫав кинопа малла, ҫав укҫапа малла кино ӳкернӗ. Унта ҫавӑн пек пулнӑ. Кайран сасӑллӑ кино тухсассӑн, вот техника мӗнне ӗнтӗ татах. Пирӗн вара рынок вӗҫленет. Мӗнле каламалла, чӑвашла киносем вӗсем Раҫҫейпе никам та пӑхман пулӗччӗҫ, вӑл хӑйне тавраймасть. Вот ҫав ыйту унта сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа пӗтнӗ вӑл. Вӑл политика унта иккӗмӗш вырӑнта. Чи малтан пурпӗрех ҫак совет вӑхӑтӗнче те питӗ лайӑх шухӑшланӑ ҫынсем финанс енӗпе укҫа-тенкӗ шутлама пӗлнӗ, питӗ вӑйлӑ шутлама пӗлнӗ вӗсем. Олег Михайлович, унсӑр пуҫне эсир ҫулталӑк та ҫитмерӗн те Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлешӗвне йӗркелерӗр. Мӗн енӗпе, мӗн тӗллевпе тата мӗн туса пурӑнатӑр-ха эсир? Ну, ҫак тӗллевӗсем пирки паян калаҫатпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта. Паллах, пирӗн ӳкерекенсем нумай, ун потенциалӗ пирки кунта каларӗҫ. Ҫав ҫынсем вӗсем кашнийӗшӗ уйрӑм ҫалать-ха. Вӑй ӗнтӗ вӑл пӗрлӗхре. Пӗрле пулсан пурпӗрех эпир хут ҫинче ҫырнӑ, пире патшалӑх йышӑннӑ ҫавӑн пек пӗрлешӳ пулсан ҫав хӑш-пӗр ыйтусене тӑратма меллӗрех. Вӑл ӗнтӗ кӗске хутрах эпир ӑна кӑтартса патӑмӑр. Калӑпӑр, енчен те малтанхи ултӑ фестивальте Шупашкарта иртнӗ пулсан та Чӑвашран пӗр ӗҫ те хутшӑнман пулсан, эпир ӗнтӗ пӗлтӗрех ҫырса ятӑмӑр та пирӗн ӗҫе антиконкурса мар, анчах та пурпӗрех кӗртрӗҫ. Нарспи. Тата тата унта конкурса кӗмен ӗҫсем те пур. Кӑҫал ӗнтӗ эпир акӑ тӑватӑ ӗҫе ҫырса ятӑмӑр, виҫҫӗшне кӗртрӗҫ. Енчен те калӑпӑр, ҫак ӗҫе эпир ҫак ӗнтӗ кинематографистсен пӗрлешӗвӗ ячӗпе ҫырман пулсан, паллах, уйрӑм режиссера унта кӗртме йывӑртарах пулӗччӗ тен, калӑпӑр. Но унта никам та ҫырман та унччен. Никам та пӑхман та. Халь ӗнтӗ эпир ҫак пӗрлӗх ячӗпе кашни уйрӑм ҫын мар, эпир ӗнтӗ пӗрлӗх тесе эпир ӗнтӗ кӑшкӑна хӑюллӑрах ыйтусем тӑратма пултаратпӑр. Сирӗн унта миҫе пайташ? Пирӗн халӗхе халӗхе сахал-ха, тӑхӑр пайташ. Эпир ӗнтӗ ҫынсене пурне те чӗнетпӗр, анчах та тӗрлӗ сӑлтавсене пула кӑшпӗрсем калаҫ, пирӗн ӗнтӗ укҫа-тенкӗ унта тӳлемелле ӗнтӗ калӑпӑр кӗрес тесен укҫа-тенкӗпе йывӑр теҫҫӗ калӑпӑр. Калӑпӑр пайташ пай укҫине кӑна хума та ҫынсен укҫа-тенкӗ ҫуккӑ. Вӗсем кино ӳкереҫҫӗ, анчах та пирӗн ҫулталӑкне пин тенкӗ тӳлеме калӑпӑр вӗсен йывӑртарах. Ҫак кинофестиваль пирки те эпир каларӑм-ха ӗнтӗ тӑватӑ кӗтрӗмӗр тесе эпир малтан хамӑр чӑваш алли тӑвасшӑн. Алла урлӑ кӑларасшӑн хамӑр фильмсене. Пахалӑх енчен калӑпӑр ӗнтӗ унта. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн республикӑри фестиваль ирттерес терӗмӗр. Ку ӗнтӗ икӗ мӗнпе шухӑшпа, тӗллевпе. Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ калӑпӑр ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӗрлӗ йышши калӑпӑр фестивальсене тӑратаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та нумай чухне вӗсен ӗҫӗсем сӗтел сунтӑхне кӗрсе выртаҫ те, ҫыннӑн вара ни хавхалану ҫуккӑ тейӗпӗр, те лайӑх вӑл, те начар, ни ырлани ҫуккӑ, ҫын кӑтартас килет. Ача пекех вӑл. Вот ача ҫуратнӑ, ачана кӑтартан та унта. Ҫын кӳрше калать, ах тур куҫӗ мӗнле, ах тур ури тяппи мӗнле лайӑх, ҫын савӑнать ҫаплачча. Унта та калӑпӑр, ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ кунта та пирӗн кӑшта та пулсан ҫак ӗҫсене курса, хакласа ҫынна хавхалантармалла. Ку пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл ҫак фестивале. Иккӗмӗшӗ, ҫав ала урлӑ тухса ӗнтӗ эпир чи лайӑххисене калӑпӑр тетпӗр ӗнтӗ, хамӑр шайра паллах, эпир ӗнтӗ тӗнче шайне кӑларма пултаратпӑр. Вот икӗ эпир ӗнтӗ ӑна кӑҫал чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ӗнтӗ уҫасшӑн Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кунне халӗхе ҫирӗплетмен-ха. Укҫа-тенкӗ енчен, паллах, пирӗн хамӑр ҫине кӑна шанмалла. Никам ҫине шанмалли ҫуккӑ. Пирӗн патшалӑх, паллах, пире халӗхе укҫа-тенкӗ парас тесен те тӗрлӗ йышши саккунсене, финанс докуменчӗсене пӑхӑнса эпир ҫулталӑк хушши кӑна ҫулталӑк хушши ӗҫленӗ хыҫҫӑн кӑна пире иккен укҫа-тенкӗ пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи фестивале пирӗн хамӑр ҫине кӑна шанса укҫи-тенкине те кунта эпир ӗнтӗ ҫапла шутлатпӑр. Ҫак фестивале хутшӑннӑ ҫынсене кӑшт пулин хавхалантарас тесе унта пирӗн тӗрлӗ номинацисем, укҫа-тенкӗ кирлӗ, пире ӗнтӗ спонсорсем пулӑшасса шанатпӑр-ха, анчах та эпир ҫав кунне ирттересшӗн питӗ пысӑк концерт. Чӑваш кино ҫӑлтӑрӗсен концерчӗ. Вара ҫав концерта хутшӑннӑ, калӑпӑр ӗнтӗ, билет илнӗ ҫынсен укҫипе вара эпир ярасшӑн ҫак фестивале ирттерме. Тепӗр сирӗн проект, эпӗ вуланӑ тӑрӑх, киноклуб ятлӑ, Владимир Федорович. Вӑл уйӑхсерен иртет. Уйӑхсерен иртет. Но киноклуб тӗллевӗ татах ӗнтӗ, вот Олег Михайлович каланӑ пекех, ҫынсем кино ӳкереҫ, вӗсене пирӗн хамӑрӑн пӑхса сӳтсе явмалла. Мӗнле ҫитменлӗхсем пур унта, мӗнле ҫитӗнӳсем пур. Пӗр-пӗринчен курса вӗренмелле. Ытларах ӗнтӗ ҫитменлӗхсем пирки калаҫас пулать. Ытларах мӗнле пулма пултарнӑ. Вот ҫав кинона пӑхнӑ хыҫҫӑн, сӑмахран, акӑ халь вӑл фестивале те хутшӑнать-ха, «Салтака качча каятӑп» пӑрттан фильмне пӑхнӑ хыҫҫӑн шухӑш ҫуралчӗ. Ку ҫак кинора ӗҫленӗ ҫынсемпе, вӗсемпе ирттермелле семинар. Вӗсене хӑш-пӗр япаласем, вот ҫитменлӗхсене пӗтермелли, вот унта Илтимер те хутшӑнчӗ вӗт, ҫапла-и? Эпир ирттертӗмӗр семинар. Вара ман шутпа питӗ вӑл усӑллӑ пулчӗ. Эпир пӗрре кӑна мар ун пек семинарсем ирттеретпӗр ӗнтӗ. Пӑхатпӑр та фильмсене, пӑхатпӑр, унта монтаж ҫитменлӗхӗсем пур. Вара монтаж принципӗсене мӗнле йӗркелесси пирки ирттеретпӗр семинар ятарласа. Кайран практика тӑватпӑр. Вӗсем хӑйсем тупса палӑртаҫҫӗ йӑнӑшӗсене. Кайран практикӑра пӑхаҫ те, аха, ыйтан, вот кӑш мӗнле йӑнӑшсем пур, ҫам пек йӑнӑш. Кайран тепӗр куна пӑхатӑн та ҫав йӑнӑшсем ҫук иккен. Малтан вӗсем нумайччӗ, калӑпӑр, халь ҫук. Вӑл ҫавӑнпа питӗ усӑллӑ япала ҫак мӗнле киноклуб темелле ӗнтӗ. Тепӗр енчен вот кино ӳкернӗ, вот Синяев сӑмахран, вӑл кӑтартмасть пирӗн пек. Эпир кашни кинонах кӑларатпӑр сутлӑха ӗнтӗ. Пирӗн чӑваш рынокӗ пур. А вырӑсла ӳкернӗ киносем, Шупашкарта вырӑсла кино ӳкернисем, вӗсем чӑнах та ниҫта тухаймасть. Чӑваш рынокне ӑна туса хунӑ. Вот Алексей Васильевич Иванов, Аксар фирма ӗнтӗ студи, вӑл тахҫанах ӑна туса хунӑ. Ҫавӑнпа нумай чӑваш ялӗсенче чӑвашла фильмсем пур. Лайӑхӗ, начарӗ вӗсене ҫынсем тухсан илӗҫ ҫӗннине курсан. Хӑнӑхнӑ ӗнтӗ вӗсем. Вӗсене кирлӗ. Уйрӑмах аякра пурӑнаканнисене. Вот. А кунта вӑл ҫавӑн пек чӑнах та вӗсене пӑхса, пӑхма, сӳтсе явма вӗсене вӑл калама ҫук кирлӗ ҫав вырӑсла фильмсене, кунта Шупашкарта ӳкернӗ фильмсене. Урӑх вӗсен ниҫта тухман те ҫук. Киноклубра эпир те Чӑваш Ен наци телевиденийӗ пултӑмӑр. Чӑнах та кинопа кӑсӑкланакансем нумайӑн пек туйӑнчӗҫ, уйрӑмах ҫамрӑксем. Чӑнах та туртӑнаҫҫӗ вӗсем. Ну, пирӗн явӑҫтармалла ӗнтӗ. Маншӑн, хамшӑн вот питӗ лайӑх тӗслӗх. Пирӗн Шупашкарта чи лайӑх тӗслӗх вӑл Юрий, Юрий Николаевич Спиридонов. Вот пӑр-ха, мӗнле лайӑх кастингсем ирттерет вӑл. Мӗнле пуҫтарать питӗ нумай ҫын ҫав кастингсене. Кайран питӗ лайӑх трейлерсем тӑвать вӑл, питӗ илемлӗ. Вот чӑнах та кам вот кино ӗҫне профессионаллӑ шайра пирӗн лартма пултарать вӑл, Юрий Николаевич, унтан вӗренмелли нумай. Пирӗн те вот Чӑваш кинематографи союзӗн те ҫак мӗнсене мелсене алла илмелле. Вӑл кастинг тени ӗнтӗ вӑл суйласа илни кӑна мар вӗт-ха, вӑл питӗ пысӑк пиар, реклама. Вӑл пӗрре кастинг ирттертӗн, сана пӗр 100-200 ҫын хутшӑнчӗҫ вӑл кастинга, вӑл сан хулипе калаҫаҫ. У, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек кино пулать, ҫапла, ҫапла тесе. Унта меслечӗсем питӗ нумай. Ну, шанатпӑр ӗнтӗ, вот малашне Чӑваш кинематографистсен союзӗ ҫав меслетпе ӗҫлемелле, ӗҫлеме пуҫлать тесе. Сирӗн тепӗр проект вӑл кадрсемпе ҫыхӑннӑччӗ. Унта эсир Чӑваш патшалӑх университечӗпе ятарлӑ килӗшӳ ҫирӗплетнӗччӗ. Ну, кадрсен ыйтӑвӗ ӗнтӗ вӑл, паллах, пирӗн пӗрлешӳ шайӗнче кӑна мар, вӑл патшалӑх шайӗнче те пулмалла. Калӑпӑр ак, ытти регионсенче, республикӑсенче питӗ нумай патшалӑх шайӗнче ҫынсене мӗнпе ӗнтӗ ҫырупа яраҫҫӗ Мускава вӗренме, калӑпӑр, ятарлӑ пӗлӳ илме. Пирӗн ӗнтӗ кадрсем ҫитменнине пула республикӑра ҫак Мускавра вӗренсе килнӗ пирӗн ҫынсем пур. Вӗсем питӗ вӑйлӑ ӗнтӗ пысӑк мӗнсем, профессионалсем тейӗпӗр. Вӗсем ӗнтӗ университетра ҫак дизайн факультечӗпе пӗрле калаҫса эпир унта уҫрӑмӑр. Анчах та эпир ӑна, паллах, ӗнтӗ ҫак ҫынсем тӳлевсӗр ирттереймеҫҫӗ. Унта ӗнтӗ ҫынсем хӑйсем килсе тӳлевлӗ пулмалла. Ну, хальлӗхе вӑл аталансах каймарӗ тейӗпӗр. Анчах та пирӗн шутпа ӗнтӗ республикӑра Шупашкарта культура институчӗ пирӗн пур, калӑпӑр. Пирӗн пурпӗрех чӑваш наци телевиденийӗ калӑпӑр, ЮТВ тата ытти калӑпӑр вӗсене ҫынсем кирлӗ. Ман шутпа ҫавӑнта е уйрӑм, е факультет уҫсан ҫавӑнта вӗренсе тухнӑ ҫынсем ӗҫсӗр юлмӗҫ пуль тесе шутлатпӑр эпир. Юрий Сергеев вӑл нумаях пулмасть пирӗн Мускавра ВГИК пӗтерчӗ. Халь ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк ӑнӑҫлӑ проектсемпе ӗҫлет. Вот мӗн калама пултаратӑн? Ытти регионти ҫамрӑксем те унта вӗренеҫ пуль-ха. Паллах, вӗренеҫ. Халь каласа хӑварасшӑн Олег Михайлович тинчех калар. Ҫав культура институчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе. Эп Мускавра вӗреннӗ чухне мана мастер пӗррехинче ҫам каларӗ, Юра, эс Шупашкар хулинчен хатӗр. Вӗсем халиччен пӗлмен те Шупашкар хули пурри тӗнчере. Мана вӑл каларӗ, мӗншӗн сирӗн кинематографи аталанмасть терӗн те, сан мӗнле шухӑшсем терӗн те. И темиҫе тӗслӗх илсе кӑтартрӑн те, вӗсен выпускникӗсем ВГИК пӗтерсен те хӑйӗн хӑйсен ҫуралнӑ вырӑнӗсене кайса унта ВГИК филиалӗсем уҫаҫ тесе. Сан ҫумӑк шухӑш пур тесе мана ыйтрӗ ун чухне. Каларӑм, ну, лайӑх шухӑш терӗм. Сирӗн министерствӑран пулмалла терӗҫ ҫырусем. Паллах, пулма пултарать. Мӗншӗн мар? Кино вӗт-ха вӑл мӗнле япала? Хӑвӑрах пӗлетӗр. Вӑл кадрсенчен, тӗрлӗ кадрсенчен тӑрать вӑл. Унта пулмалла сценарисенче. Кино вӗт-ха вӑл мӗнрен пуҫланать вӑл? Сценаринчен, паллах. Эп каласа парасшӑн, кунта ҫав сценарийӗпе ӗҫлекенсем вӗсем сахал ҫынсем. Ҫав тери сахал. Раҫҫейпе те пирӗн сахал ҫынсем. Ҫавӑнпа та Мускавра вӗт-ха вӗсем иртеҫ тӗрлӗ тренингсем, Америкӑран килеҫ. Вӗсем пӗтӗмпех Мускавра вӗсем. Паллах, Мускава кайса вӗренсе пӗтӗм ҫын кайса вӗренмест унта. Хаклӑ вӗренме те. Тӗслӗхрен каласан та, эп вот вӗренме кайрӑм хам укҫапа. Манпа вӗреннӗччӗҫ икӗ якут. Эпир пӗр комнатӑра общежитинче выртатмӑрччӗ ӗнтӗ. Пӗрле ҫӑкӑр ҫисе, яшка ҫисе ӗнтӗ ҫемек пулнӑ. Халь ӗнтӗ эпир тач ҫыхӑну тытса ӗнтӗ, халь кампа вӗреннӗ ачасемпе ӗнтӗ кашнинчех калаҫса пыратпӑр ӗнтӗ. Хӑш-пӗрисем халь вот ӗҫлеҫ пысӑк проектсемпе. Эпир пӗрле тоже ун чухне вӗреннӗ чухне те пысӑк проектсенче тоже ӗҫлесе ҫав Сергей Безруков актерсемпе вӗсем пӗрле вӗсемпе пӗр площадкӑра пулса ӗнтӗ. Апельянс Максим пысӑк операторсемпе вӗсемпе тоже ӗҫлесе ӗнтӗ. Ҫав тери пысӑк талантлӑ операторсем пур кавра вӗренме. Вара ҫавӑн те якут ачисем мана калараҫҫӗ, эп калап, мӗнлесӗр ҫӗмӗк. Икӗ ҫул вӗсем вӗренсе ун чухне. Эпӗ аслӑ пӗлӳ илсе пӗр ҫул кӑна пӗтӗм ҫав специальностьпе кӑна вӗренсе ӗнтӗ. Вӗсем икӗ ҫул 300 пин кашни ҫул ӗнтӗ. Вӗсем каларӗҫ мана, пирӗн министерство пире укҫа парать теҫҫӗ. Вӗсем, вӗсемпе контракт ҫырса ӗнтӗ. Кайран вӗсем кайса темиҫе ҫул ӗҫлесе ӗнтӗ эп шутлап ҫав республикӑшӑн те вӑл питӗ паха япала. Халь киностуди йӗркелесе ярӑмтӑр хамӑрӑн вӑйпа ӗнтӗ, хамӑрӑн укҫапа. Пӗчӗк киностуди, вот Константин Ефремов, манӑн юлташ ӗнтӗ, пӗрле эпир ӗҫлеп, пире пулӑшса тӑрать Юрий Михеев продюсер. Укҫа енчен, паллах, кино вӑл укҫасӑр пулма пултараймасть. Оборудовани кирлӗ, сасӑ енчен ӗҫлеме оборудовани кирлӗ. Хӑш-пӗр ачасене эпир вӗрентсе пырасшӑн кӑштах. Чӑнах та вот пирӗн вот чӑваш кино проблеми мӗншӗн, ман шутпа, мӗншӗн аталанаймарӗ вӑл чӑваш кино? Тӗпрен илсессӗн вӑл аталанаймарӗ ҫак камитсем хыҫҫӑн хӑваланипе. Ялан камит, ялан камит. Вот калать ӗнтӗ, эп ӑна ӑнланап вӑл йӑнӑш шухӑш. Вӑл халӑх пурнӑҫӗ камитрен кӑна тӑмасть. Вӑл калать, вот камит илеҫ, камит илеҫ. А тӗнчери пӑхӑр-ха эсӗрак, чи нумай ӗҫлесе илнӗ фильмсем вӗсем камитсем мар вӗт. Халь ак юлашкинчен «Аватар» пӗрремӗш вырӑнта ҫапла вӗт, иккӗмӗш вырӑнта «Титаник». Камите вара вӗсем, вӗсем пӗрре те камит мар. Камитсем вӗсем таҫта аялта. Унта вон Гарри Поттерсем, мӗнсем вӗсем халь мистикӑллӑ темле пӗтӗмпе трансформерсем сӑмахран. Унта мӗнле камит? Ну, камитчӗсем вӗсем театртан тухнӑ. А пирӗн вот кинематограф пӗтӗмпе камитчинче тӑчӗ те вара вӑл пӗр енлӗ кӑна арланнӑ пирки халӑх мӗнне, ыратӑвне, халӑх ыйтӑвне, халӑхӑн чунне ӑнланса илеймерӗ вӑл. Камитпе ӑнланса илейместӗн. Тен, чӑнах та сценаристсен пулманнипе ҫыхӑннӑ ҫак пулӑм? Ну, пирӗн ҫыравҫӑсем, калӑпӑр, икҫӗр ытла ҫыравҫӑ, сӑмахран, пирӗн лайӑх япаласем те пур. Вот кино ӳкерме пулмалла. Хатӗр сценари теме пулать ӗнтӗ. Хура ҫӑкӑр, сӑмахран. Ӑна питӗ ҫӑмӑл адаптацилеме. Юрий Скворцовӑн питӗ лайӑх япаласем адаптацилеме, кинона адаптацилеме пулать. Экранизацилеме пулать питӗ. Экранизаципе ӗҫлемелле. Нумай повеҫсем халь пирӗн писательсем шкулта вӗреннӗ повеҫсене те тӗслӗхрен халь шкулта ачасем пӗлтер тесе. Хӗтӗр Уярӑн сӑмахран, вӑл тӳрех шай, вӑл питӗ пысӑк шай. Паллах, ун пек шайлӑ сценаристсем ҫук, ӑна ҫыраймастпӑр. Эп хам ҫыраймас сӑмахран Хветӗр Уяр шайӗнче. А сценаристсем килӗ ҫапла. А экранизаци тума пулать, ӑна темле адаптацилеме пулать кино валли. Юрий Михеевпа та ман питӗ паллашас килет, мӗншӗн тесен сана ытти чухне курсах каймастӑп. Мӗншӗн тесен эс ӗнтӗ эп вулан тӑрӑх продюсер, эс ун пек ҫын умӗнче ҫӳреме юратмастӑн. Яланах ӗнтӗ проектсемпе каласа пар-ха, мӗн енӗпе эс ӗҫлен? Кино пуҫлать ӗнтӗ вӑл сценаринчен мар, кино пуҫлать вӑл продюсертан. Кино, мӗншӗн тесен продюсер вӑл ҫав ыйтӑвӗсене, укҫа ыйтӑвӗсене, сценари ыйтӑвӗсене, режиссер, графистсем пӗтӗмпех вӗсене пӗрлештерет. И ҫавна пула лайӑх шухӑшласа курсассӑн лайӑх ӗҫ туса хума пулать. Халӗ эпир ӗҫлетпӗр чӑваш халӑх историйӗ пирки документаллӑ фильм тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫе пуҫличчен эпир калаҫрӑмӑр питӗ нумай ҫынпа, тӗпчесе ыйтса пӗлтӗмӗр, мӗн пӗлеҫ-ха вӗсем тӑван халӑх историйӗ пирки. 100 ҫынтан пӗри калама пултарӗ Пӑлхар патшалӑхӗ пирки. Пирӗн ҫавӑнпа ҫав япалана халӑха, тӑван халӑхӑн мухтавлӑ историне илсе ҫитерес тесе эпир питӗ пысӑк форматлӑ BBC формачӗпе акӑлчанла, вырӑсла, чӑвашла чӑваш халӑх историйӗ пирки «Великая история великого народа» пирӗн те ҫавӑн пек пока ӗҫлӗ название, да, проект ячӗ. Туса ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗн пӗр ик-виҫ уйӑхра пӗтересшӗн ҫав ӗҫе ӗҫлесе. Ак Юра Сергеев, пирӗн Костя графист, пирӗн коллектив питӗ пысӑк. Команда пӗр те пӗр. Мускавран та ман пӗрле вӗреннӗ ачасене кӑштах час-часах Шупашкара илсе килетӗп кунта. Вара кунта эрнипе пурӑнатпӑр эпир кунта, вӗсене питӗ килӗшет кунта Шупашкар халӑхӗ, операторсем, художник-постановщиксем, гримерсем те килсе Шупашкар хулине пӗлеҫҫӗ халь. Вӗсем кунта килме хатӗр, вӗсене питӗ кӑна килӗшет кунта. Вӗсем калаҫҫӗ ҫав тери уҫӑ халӑх вӗсене кунта килӗшет. Ҫак документаллӑ проект вӑл ман шутпа та питӗ паха пулмалла. Мӗншӗн тесен чӑнах шкулта ачасем халӗ историне те пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн чӑваш наци истори вӑл ҫав тери паха. Эп шутлатӑп ҫак хам ӗнтӗ Мускавра ӗҫленӗ чухне те ҫав BBC проектсемпе озвучкӑпа та нумай ӗҫлесе ҫав BBC проектсене кӑларса ӗнтӗ. И ҫавсем актерсемпе те дикторсемпе ҫыхӑну тытса халӗ те вӗсем каларӗҫ, эпир вӗсемпе хутшӑнма хатӗр терӗҫ, пире интереслӗ вӑл терӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ҫак ну, ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ. Ну, пирӗн проектсем нумай, ҫавӑн пек ӗҫсем. Эпӗ те час-часах интернетра клипсем, роликсем пӑхап та ӗнтӗ. Унта хальхи ҫамрӑксем тӑван ен культурине, халӑхӑн еткерлӗхне тӗпчени курӑнать. Еп йӑнӑшап-ши? Мӗншӗн ҫав еннелле туртӑнатӑр-ха эсир? Хӑш клип ҫинчен калатӑр Кунта кӑна мар пуль вӑл. Халь тӗнчепе вӑл, тӗнчепе ҫавӑн пек юхӑм. Мӗншӗн тесен вырӑсӗсем те хӑйсен тымарӗсене шыраҫҫӗ, тутарсем те, пушкӑртсем те, акӑлчансем те, Европӑри ытти халӑхсем те, вак-тӗвек халӑхсем. Халь вӑл юхӑм хӑйне евӗр ҫавӑн пек кӑсӑкланаҫ хӑйсен тымарӗсемпе, культурипе. Ман шутпа вӑл ҫак ӗҫ питӗ пархатарлӑ ӗҫ. Пуринчен пархатарлӑ ӗҫ пулмалла пӗтӗм ӗҫсенчен. Ҫак хамӑрӑн халӑха, хамӑрӑн историне каласа пани. Мӗншӗн тесессӗн. Пачах хӑйсем кам пулнине те часах манса каҫак. Халӗ ачасем пӗчӗкренех вӗт-ха мӗн вырӑсла калаҫса ӳсеҫ ялсенче те. Халь никамшӑн та ӗнтӗ вӑл мӗн мӗнле каламалла вӑрттӑнлӑх мар. Вӑл Патӑрьел районӗнче те ман тӑван ялта та ачасем вырӑсла калаҫаҫ. Мӗнле калас пулать. Ачакра та, сӑмахран, Аркадий Павлович Айдак ялӗнче шкулта ачасем вырӑсла калаҫаҫ пӗр-пӗрин хушшинче. Ҫавӑнпа та эпир паян вӗсем ачасем валли ӗҫлемесессӗн, вот ман шутпа ваттисем валли пирӗн ӗҫлеме пӑрахмалла. Пирӗн чӑваш кино вӑл ваттисем валли ӗҫлет, карчӑксем валли ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен урӑх никам та пӑхмасть-ха та, карчӑксем пӑхаҫ. Вӗсене чӑваш чӗлхи кирлӗ, кама кирлӗ вот пӗртен-пӗр. Ачасем валли ӗҫлеме пуҫларӑмӑр тӑк паян вот уйрӑмах историллӗ проектсем вӑл калама ҫук ман шутпа ҫавӑнпа питӗ пархатарлӑ япала. Вот ман шутпа тата халӑх истори пирки кӑна мар, ял истори пирки. Ҫапла кашни ялан истори вот питӗ тӗлӗнмелле, ялсем истори вӗсем питӗ тӗлӗнмелле. Унтан йӑхсен историйӗсем питӗ вӑйлӑ йӑхсем пур. Мӗншӗн ак сӑмахран тӗнчери чи вӑйлӑ халӑх Шотланди халӑхӗ. Ну вӑйлӑ халӑх мӗншӗн вӑл? Мӗншӗн тесессӗн пӗлетпӗр ӗнтӗ ятсене, Кеннедисем унта, О'Иллисем унта, Акушон О'Коннерсем унта, актерсене илсессӗн ҫапла-и. Мӗншӗн шотландецсем тӗнчере пуринчен вӑйлӑ халӑх? Мӗншӗн тесессӗн клан. Вӗсем, калӑпӑр, 20 поколени хӑйсен мӗнне пӗлсе тӑраҫҫӗ, историне. Ятне кӑна мар, кам пулнӑ. А эпир асаттесем кам пулнине те пӗлместпӗр. Нумайӑшӗ ятне те пӗлмест, калӑпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе, ҫемьепе, йӑхпа, историпе, халӑх историпе пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлес пулать. Ман шутпа, тен, вӑл пӗртен-пӗр мӗн, эсир ачасене саламлама та пултара, вӗсем тупнӑ ман шутпа пӗртен-пӗр тӗрӗс ҫул. Вот. Вӑл питӗ пархатарлӑ ҫул, пархатарлӑ. Ҫавӑнпа ӗҫлемелле. Ман хам та унпа питӗ ӗҫлес килет. Хам та ӗҫлеп ӗнтӗ. Но эп, мӗнле каламалла, уйрӑм ҫынсемпе ӗҫлеп. Портрет, мана фильм портрет интереслентерет, юлашки вӑхӑтра кӑсӑклантарать. Вот. А истори, халӑх истори вӑл калама ҫук пархатарлӑ ӗҫ. Ман шутпа, вот ҫав наци енӗпе ӗҫлени вӑл пӗр шутпа ҫӑмӑллӑх та пур кунта. Мӗншӗн тесен эпир кунта ҫуралнӑ, кун эпир пӗтӗм казаклӑсене пӗлетпӗр, ӑнланатпӑр вӗсене. Тӑван ҫӗрсене вӑй-хӑват парса тӑрать пулин те. Ҫавӑн пек тӑван ҫӗр вӑл вӑй-хӑват та парса тӑрать. А тӗслӗхрен урӑх жанрпа илсен, урӑх или наципе ҫыхӑнман япалапа ӗҫлесен ӗнтӗ ӑна вӗт-ха ҫӗнӗрен кӗмелле унта шутламалла, вӑхӑт иртет. Чунна аякка каймалла та мар. Шупашкар енне Куславкка енне кай та унта пӗтӗмпех унта ялсем кунта ӳкерме пулать пирӗн пӗтӗм ҫӗрте. Илемлӗ вырӑн. Тавралӑх. Илемлӗ тавралӑх питӗ нумай кунта. Вот тӗслӗхрен вот Мускавра куншӑн ҫак вот локейшн менеджерсем пур кинора ӗҫлекен департамент тепӗр локейшн менеджер вӗсем тӗслӗхрен питӗ пӗтӗм Раҫҫейри ӑҫта ҫакӑн пек илемлӗ кино ӳкермелли вырӑнсене пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Ене кӗртнӗ вара вӗсем унта? Калама пултараймастӑп. Пур пулӗ кунта кино снимать ӳкерсе кунта. Юра хӑй вӑхӑтӗнче вӗт-ха Курасава Японинчен кунта килсе ӳкернӗ сӑр хӗрринче. Сӑр Ытараймасӑр чӑваш мӗне илемлӗхне. Пӗр кинофестиваль укҫипе, сӑмахран, питӗ лайӑх студи туса хума пулать. Шутлатӑп. Эпир сакӑр ҫул каялла ҫак кинофестивале пуҫарса янӑ вӑхӑтра эп те пулнӑ унта. Ун чухне ҫакӑн пек каҫсемпе ҫамрӑк ҫынсем пулман унта. Ҫавӑнпа та халь питӗ паха. Пӗлтӗр ҫакӑн пек киносем пулчӗҫ фестивальте кӑҫал. Татах малашне те виҫҫӗ-тӑваттӑ кӑна мар, вуншар та пулма пултарать. Вӑл питӗ лайӑх япала. Чӑнах та ку кинофестиваль ахаль кӑна иртмест-ха. Вӑл пуласлӑх пирӗн алӑра. Кинофестивальне пӗтермелле мар. Тем те пулсассӑн та, мӗншӗн тесен вӑл пире вӗрентсе пырать, хавхалантарса пырать, ҫамрӑксем мӗнлерех калаҫма пуҫларӗҫ. Но тепӗр енчен те хам ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫленӗ май ҫакӑн пек каласа хӑварас килет. Сирӗн желани пур, вӑхӑтӑрсем пур, сирӗн ҫыннисем пур. Сирӗн пӗлетӗр, пӗр пысӑк грант ҫырмалла. Халь ҫакӑн пек грантсенче, халь эпир питӗ нумай ҫырнӑ май, ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче эпир питӗ 10 миллиона яхӑн грант ҫӗнсе илтӗмӗр. Питӗ нумай кино енпе грантсем параҫҫӗ, 5 миллион, 15 миллион таран. Ҫавӑнпа та ҫак некоммерческий, Олег Михайлович сире валли ӗнтӗ вӑл, некоммерческий организаци пулсассӑн, унта сирӗн ҫул уҫӑ. Унта ҫырса кӑна памалла, хӑвӑрӑн мӗн шутланине. Пирӗн халь Мускава ҫӳренӗ май ӗнтӗ вӗсем ытларах пӑхаҫҫӗ Мускаври ҫынсене мар, ыттисенчи регионсенче мӗнпе ӗҫлеҫҫӗ, мӗнпе пурӑнаҫҫӗ, паянхи куна мӗнлерех ыйтусем лартаҫҫӗ, ҫав япаласем кӑсӑклантарать вӗсем. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх сирӗн пуласлӑх питӗ нумай. Тен, Сирӗнпе пӗрле тен пысӑк ҫамрӑксен театрӗпе тен пысӑк проект туса ирттерӗпӗр эпир. Тавтапуҫ, паллах. Пирӗн республикӑра калӑпӑр, эпӗ те каларӑм, пире халӗхе вӑл енчен укҫа параймасть, пирӗн пӗр ҫулталӑк хушши малтан ӗҫлемелле. Тепӗр ҫулталӑкран вара ӗнтӗ пирӗн Тепӗр ҫула валли. Тепӗр вара пирӗн право пулать ыйтма, право пулать пирӗн эпир ҫыма пултаратпӑр. Анчах та халӗхе те пирӗн калӑпӑр республикӑра калӑпӑр хамӑр пурлӑхра калӑпӑр, мӗн чухлӗ пирӗн ҫынсем пур. Ҫавсене ҫак чӑваш кино идея йӗри-тавра пӗтӗҫтермелле пирӗн. Усӑ курма тӑрӑшмалла. Вӑл, паллах ӗнтӗ, патшалӑх шайӗнче пулсан аванччӗ. Сӑмахран, эпир вӗт ак калӑпӑр, Чӑваш наци телевиденийӗ илетпӗр, ҫаплах-ха, Чӑваш наци радионе илетпӗр. Тӗлӗнмелле лайӑх проект. Халӑх юратать. Ялсенче вӗт чӑваш наци радиосӑр халь пурӑнаймаҫҫӗ, тӗрӗссипе каласан. Анчах та вӗсем халь пурӑнаҫҫӗ, тӗрӗссипе ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле калӑпӑр ӗнтӗ. Юрать-ха кунта куҫарчӗҫ. Анчах та пурпӗрех ятарлӑ телевидени валли, радио валли хатӗрленӗ ҫуртсенче мар. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн калӑпӑр радио ҫурчӗ ларать. Миҫе хутлӑ вӑл? Виҫҫӗччи, калӑпӑр. Ну, вӑл Мускав хулинче ведь. Вот. Кайран тата тенхи чӑваш телевидени ларать. Татах Мускав харпӑрлӑхӗ. Мускав харпӑрлӑхӗ. Анчах та эпир Мускавпа Мускав Россия Федерацинче вырнаҫнӑ пулан тӑрӑх. Чӑваш Республики те эпир Россия Федерацинче. Неужели вара ҫак ыйтӑва татса пама ҫуккӑ-ши калӑпӑр? Шупашкарти кинофестиваль патне таврӑнар-ха. Мӗн кӗтетӗр-ха эсир унран кӑҫал? Ну, эп хам кӗтеп ӗнтӗ ҫак татах якутсем, тутарсем, пушкӑртсем килсе тӗлӗнтерессе тата савӑнтарасса. Эсир, Юра? Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ ҫынсем, ҫӗнӗ тӗллевсем. Эсир хор кинофестивале тухса куратри, унта ӗҫсемпе паллашатри? Тухса куратпӑр, паллашатпӑр. Ак калӑпӑр Чӗмпӗртех ӗнтӗ паян интернетра ҫырса та тӑма. Вӗсем Совет Союзӗ 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре Чӗмпӗрте киностуди уҫса ярасшӑн ӗнтӗ. Унта патшалӑх шайӗнче тӑвакан ӗҫ вӑл. Пирӗн те наци кинематографине аталантарас тесессӗн пире кирлӗ киностуди. Киностуди пулмасассӑн, ҫав ҫула уҫакан ҫурт пулмасассӑн, вӑл пирӗн ҫурчӗ пур-ха, анчах та эпир ӑна тӗллевсӗр усӑ куратпӑр тумалла. Ҫав вӑл пире тӗрлӗ ушкӑнсене, мӗншӗн тесен кашни ушкӑнра хӑйне евӗр шутлакан ҫынсем, хӑйне евӗр специалистсем, вӗсем тӗрлӗрен кураҫҫӗ, калӑпӑр, эп пӗр тӗрлӗ куратӑп, калӑпӑр, юрӑ хӑй тӗрлӗ курать, калӑпӑр, Константин Ефремов хӑй тӗрлӗ курать, унӑн ӗҫӗсемех, калӑпӑр, пач урӑхла мӗн пиркиех калатӑп ӗнтӗ. Ҫак помрачение пирки. Да, халь ӗҫлетпӗр ҫав проектпа, помрачение проектпа. Пач урӑхла тем, шайӗ пач урӑхла. Пирӗн республикӑшӑн вӑл пысӑк ҫитӗнӳ вӑл. Ӑна пӑхсан эсир курма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫурчӗ пур вӑл, Чӑваш кино ҫурчӗ. Анчах та ӑна архивпа пӗрлештерсен унта технатурӑллӑ архивпа, вӑл не технатурӑллӑ архивӗ аталанаймасть. Чӑваш киноне ӗнтӗ эпир вара ҫавӑн пек пулнӑ вӑйлӑ организацине пач пӗтерсе хутӑмӑр. Паянхи кун ӗнтӗ Ҫеҫпӗл кинотеатра хулана парсан-и, малтан ӗнтӗ дирекцине пани, дирекцинчен халь хулана пани вӑл пысӑк ҫухату, мӗншӗн тесен каялла тавӑрма йывӑр ӑна. Кашни чечекӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ теҫҫӗ. Тепӗр 10 ҫултан эсир Чӑваш Шупашкарта иртекен кинофестивальне мӗнле куратӑр-ха? Ман шутпа ӗнтӗ вот ҫакӑн пек ҫамрӑксем ларнипе ман шутпала чӑваш кино вӑл пулмаллах, пулать те, хӑйӗн ҫурчӗ те пулать пек туйӑнать, мӗншӗн тесен вӗсен тимлӗхӗ пур, вӗсен идейисем пур, планӗсем пур. Ҫавӑнпа та ман паянхи калаҫӑва тӗплесе калас килет. Эпир чӑнах та пуласла пулӑм пулатех тесе шутлап, мӗншӗн тесессӗн ҫынсем пулмалла вӗт-ха. Ҫынсем ҫав ӗҫе тӑваҫҫӗ. А пирӗн ҫамрӑксем пурри мана питӗ хавхалантарать. Ҫавӑнпа та тепӗр 10 ҫултан вӑл питӗ пысӑк чӑвашла, хамӑрла, чӑвашла фильмсем нумай пуласса шансах тӑрать. Паллах, мана ытти халӑхсем кино мӗнле аталанать ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр, унта тӗнче шайӗнче, Шотланди, ыттисем вӑл мана кӑсӑклантарать, анчах та маншӑн пулсан ӗнтӗ вӑл пурпӗрех, вӑл ман ӗҫ мар. Унта вырӑнта якут ачисем лараҫҫӗ, пушкӑрт ачисем лараҫҫӗ, вӗсем ҫунаҫҫӗ хӑйсен киношӑн. Ман ӗнтӗ чӑн малтанах чӑвашшӑн пирӗн тӑрӑшмалла, мӗншӗн тесен чӑвашсемсӗр пуҫне урӑх никам та чӑваш кино ӳкермест. Эпӗ никамран та нимне кӗтместӗп ӗнтӗ. Эп шутлап, что пирӗн хамӑрна килет вӑл пӗтӗмпех. Вот шутласа хунӑ япалана, ӑна тумалла. Ыран-и, паян-и. Ҫавӑн пек шутлап. И тепӗр 10 ҫултан эпир халь паян калаҫрӑмӑр якутсем ҫинчен, тутарсем ҫинчен, тата кам урӑх республика ҫинчен. Вӗсем тепӗр 10 ҫултан пирӗн ҫинчен калаҫрӗ вӗсем. Эп шутланӑ. Вӑл пӗтӗмпех пирӗнтен килет вӑл. Питӗ лайӑх шухӑш. Ҫакӑн пек ырӑ, лайӑх шухӑшпа хамӑрӑн ҫавра сӗтеле вӗҫлес килет. Пурне тав тӑватӑп кунта хутшӑнма кӑмӑл тупнӑшӑн, вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пулччен.